Mana sopir? Mana sopir? Sopirnya ndak ada. Kebetulan Honda. Kau yang nombor Honda kan? Honda. Alah, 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 tagang kamu nak. Belo tadi nak. Ndak tagang samo je tak ya, bom saya. Lalu stand down. Iko sadang lalu, Anjo. Ya.